Sigur 3 decada ta algo pa celebra. Sigur cu si. Aki tambe nos tin cu aprovecha di un bunita gesto pa Aruba. E cadena di Angelo's den Caya Grandi, cu su sucursal den Royal Plaza, hunto ta celebra 30 aña di existencia. Despues di impone moda y calidad, a releva un sorpresa pa e comunidad di Aruba. 30% pa 3 dia largo, celebrando 30 aña riba tur cos. Un negoshi cu ta kere den Aruba y su economia a sa di adapta sin baha di calidad pa surpasa cualkier obstaculo. Un variacion amplio di loke Angelo's den Caya Grandi y Jeans Alley den Royal Plaza ta ofrece pa completa cualkier cashi di paña cu lo basico, clasico of moderno pa tanto hoben y adulto. Y un fin di siman cu descuento gigantesco riba tur cos, pues como amigo comerciante, for di principio di ATV, nos ta felicita gerencia y staff di cadena di Angelo's Fashion World. Fashion World, sigur cu si.